man. Straight up. You know what I mean? That's how we roll like egg roll. My brother. Pra, pra, pra. Yo, every day we show you what we are capable of. What are you capable of? Oh, wow. That thing is sweet. Oh, mercy. You know what I'm saying? Anyone, now, good evening and welcome to the live show for today. My name na Nedu underscore of me, Ketim and Easy B don sit down to make sure say your evening go sweet. Well, today go sweet well, well. Today show, oh, blood of God. It's a very, very good one. In case you don't aware of it now. Now, Blackface suppose dey here today. Captain, over to you. Ebo, no, no, no. It's not a matter of I want to interjection you in the first place. Ebo, promise and fail. This 2016, may it not be your portion. Amen. So that tomorrow, if the Lord is promising you something, I've already decided that that is the day you are going to be absent and do ghost mode. May it not be your portion. Amen. 2016. You know, say yesterday, me and Nedu open our big mouth. We say, huh, Blackface dey enter studio to come and debunk issues. No, but we say hopefully. We say hopefully. That is equal to allegedly. And it's equal to it depends when Isi dey talk. Me, I had extreme faith that Blackface go dey inside here. But alas, oh wow. Alas. It can't be us like film trick. Oh, alas. Oh, Blackface, why art thou? Why have you forsaken us? There's it. Sometimes, I don't know if you know his personal number. Ebo Yele Benue State, that he should better find himself right here. I don't know which time he will appear in this our studio, but the day he will come into the studio, he will have it very hot. Katim, e get something wey we go start from next month. We don talk am. From next month, all of una wey dey watch, we go dey choose one, one person. Yes. From una. Yes. One, one person for all of una wey dey watch us. Una come join us for studio. Is it Lagos based only? Anywhere. Anywhere you are in the world, anywhere you is in this world. Yes. If you go fit enter night bus, come here. It's no problem. You'll be our guests for that day. Send us on top our Twitter message at W Night Show. Why you think say, or rather, why? No, manifesto. Then send us your manifesto. Why we must have you on the show? No, but person, why for like make we get on this show na that, no, no be that woman wey dey for Warri, wey dey wipe seven times. Mama Ella. Mama Ella! Mama Ella! Mama Ella, for like make you come this show. If you and your husband, make we see your husband go be like he goes, he go think well well. But anyway, on top of the night show this night, e get something wey e be say happen, wey go make us bring that topic out today. Now, one pikin thief, e thief. I'm not sure that pikin don pass 9 or 10 years old. E thief 5,000 naira from him mama. E thief 5K from him mama. Say mama come think of the punishment wey e go give am. E no think of anything. Mama come naked am. From head to toe, from head to toe. Like the good Lord make him. That the good Lord made him. The way God made Adam. Yes. When Adam never chop apple that time. No, but you know say, no, but wait, before enter that matter, but you know say Eve help women. Men suppose to clap for women every day. Why? No, seriously. Because Eve was very, very helpful to us. Oh. Eve was helpful. You dey sweat, abi? How? Make I give you handkerchief. Because I think Eve was very, very helpful to humanity. See am, men. Okay, if no be Eve, una no go know. If no be Eve, we for still naked. Imagine say na only Eve. But una wey dey there now, imagine now, una go don, some of una go don hear some comedians dey talk this thing. But imagine na say na Eve, only her chop that apple, no come give Adam. Na women for dey wear cloth. Na we for still dey naked. As I come here now. But una no go know. Na only Katim for wear cloth. But una Me and Easy B go naked. We go dey shout, "Hey! Una welcome to the night show!" But una no go know the difference. Una no go know wetin. But the people fit like normal something, like say you wear cloth. Because their eye never open, according to Bible. Their eye never open that time, according to Bible. Yeah. But you see the question. Wetin for happen if you say our eye never open at all, at all? No, for the naked, all of us just dey wear leaf, dey go. We get mohawk. If we dey get mohawk, you understand? We just dey greet ourselves, dey go. You hug your neighbor, it's not a problem. No, but you know say, women for them, na them sharp pass from beginning. Yes. You know say na woman sharp pass man, na from clay dem make man. Okay. So a woman, where dem make am from? God comot rib from the man. From the man. Add joint to make the woman. Okay, so you say clay no dey our body? Clay dey. Okay. But plus rib. Plus rib. So women get sense pass. Then na why for relationship, na woman know wetin e want pass. Man, we dey feel say we know, but we no know. Na im make God ask Adam, "Adam, Adam, where are you?" Where are you? Yes. He say, "I am naked." He say, "Oh!" But now the, wait, so you, if I be God, I go ask am. So which question I ask you? Which one you answer? Did I ask you whether you are naked or you are wearing clothes? Where are you? You say, "I'm naked." Where are you? Say, "Oh, I am naked." Anyway, back to what we dey talk about. Now, as Adam take naked that time, na so this woman naked her pikin from head to toe. Yes. Come carry am like that. Trek. Go pikin school. For where dem dey for assembly, other people dey, dey see. And I sure say the guy babe go don dey. No, he no go get babe. He go get, you know, some other classes wey him like in real life, but he no go know anything about babe because na primary school student. I want to believe. You know that time when I dey school, eh? If I no go lie give you, even reach SS3, I no get one babe that time. The kind babe wey I dey get, I dey say, for my mind, I tell myself, "See my babe." But for your mind? For my mind, I dey say, "See my babe." E get one babe wey come visit me for Kakuri that time. She leave school. She leave school that time. Which school she dey? Secondary? I go Prince College for Kaduna, secondary school. Nedu, you quick spoil. No. Secondary school only. No, no, na secondary. I no know babe. I don't know. I no know babe. You know what they say? When they say she no know man. I no know babe. Nedu no know babe. I knew no babe. For secondary school. No, but you no suppose know. You no suppose know babe in secondary school. Secondary school, how old you be? 13, 14. Nah! Yeah, I was. That, you no suppose know anything at that time. You suppose dey as pure as. I tell you say I no do. You say I be bad guy. How I take be bad guy? Because that time for your mind, you don already get babe. No, I dey tell myself say na my babe be this. You understand? I no get mind go meet am say, "Oh babe, make we dey babe ourselves. Or make we dey boyfriend and girlfriend ourselves. Let's babe, let's babe and babe." You understand? We no do am like that. Anyway, this mama come carry this boy naked as he was, as the Lord God made him. Yes, to go school, assembly, everybody come see am. Even they beat am. The guy come go for assembly, come as his punishment. As his punishment for thieving 5,000. Yeah. Now, the topic of today wey we dey ask una, na just simple realization topic. Wetin be the highest punishment wey your mama or your papa don give you? I know my own. My mama that time. Oh, Jesus. Jesus. Shame dey catch me to talk the thing. Wetin you do? Okay, yeah, na only one you remember. Yes. My own been many. Shame dey catch me to talk this thing. Woman steals fiance's 1.5 million, attempt to murder him in Lagos. Oh, they don't talk this thing, please. Hey, girl, Kemos, please, let's leave it for tomorrow. Thank you. God bless you. I love you. You know what I mean? We love you. So, now the topic for us today, now our topic for the brother today. So, una, our phone numbers go dey open on top phone here. And then for Twitter too, tell us, wetin be the highest punishment wey your mama don give you? And wetin be the highest cruise for you that time? Wey you dey enjoy as small pikin. When you dey catch trips. When you dey catch trips. Wetin be that one say if you don do am, your body no go come down. Your body no go come down. Hey! Your body go dey pepper you. E get one thing, go dey say, "Robo, robo, one, two, three, four." You go do, "Robo, robo, one, two, three, four." If my own pass your own, you go do hand like this. I go wipe you. Pa! Pa! So I fit use slippers. Or fit dey waka. Fit dey waka. You put leg for am. Wetin be that thing wey dem dey do? Freeze. Action, action. Action! So I go do my hand like this. So you go stand there. Where you dey bad pass? Mama go send me go market. Go buy something. They go freeze you. I go dey jump, come back. Isaac, na be the guy name. Freeze. I go do like this. You go dey beg. Mama come come outside one day in front of compound. Chinedu! Chinedu! You say, "Oh Lord." In my mind, I say, "Oh God." Oh God. Meanwhile, dem freeze me. Abeg, make una call us, honestly. Anyway, we go pass small chicken break. When we come back, we go begin take una phone calls and read una tweet messages for this one. Wetin be the highest punishment wey your mother don give you? And wetin be the highest trips wey you dey get as pikin that time? We dey come back still on top. Anyway, now welcome back on top of the night show. My name na Nedu Oscop, me Katim and Easy B don sit inside studio. Yep. We dey discuss wetin be the highest punishment wey your mama and papa don give you as a small pikin that time. When you do bad thing, whether you thief meat for pot, Whether you, you know, go thief some kind chim chim. Whether you thief, why, I don't know. I just, why, no, maybe you thief. You know, say that time that sweet been be toffee. Whether you thief trade, you know, those kind things. I don't know what your crime been be, but wetin be the highest punishment wey they don give you? Talk true. And wetin be the highest trips wey you dey get as pikin? Today we wan just relax, just you know, that was those things wey dey excite you, you know. Because when I dey small that time na suwe. Na im dey suwe. No, no be suwe. Monkey post. Okay. Because that street football, they play street football. After play street football finish, then they get one wey dey do monkey post. I never, I remember one soccer. That man. Kanda. Kanda for you can't use this sugar carton. No, wait, we go use mineral cover. Come get am plenty. Come go where they sell oil. Go waka enter some market where they sell oil. Na boot we dey call the thing. We say give am boot, give am boot. Then we come that place where they sell oil for the ground, the ground go black. They go come cut am like coal tar, like tar. Come put am for inside am. The thing go come strong. So if you play shot with am, you go score. The thing go, you go score. So that one, then for matches, carton, matches cover. We come open the matches cover, put stone, put different, different thing. Come look for rubber band, tie am, tie am, tie am. Na im go be your keeper. When you keep am for that post, sometimes they go fire shot, bam, the keeper go push am go back. You go still stand. Oh God, oh God, oh God. That time, all the players, 12, 11 players. 11 players. Number 1, number 2, number 3. If you play ball, pa, you go hit this one, come stand for there. Nini don do. It's okay. Even we sef, we believe you. I can see the picture in That na one. Then you get another one again. Wey na matches. You know the matches get two sides. Eh? We go cut am, cut am. Then the other side, the other side. E get one thing we dey do. We dey keep that. You go see person pack matches back like this, like 50. We dey pride that time. See, you get the highest matches cover. Then you go dey, ma show you now. Wait, paper. It's okay, don't show. No, I must show you. We believe you. I must show you. Is it your show? I must show you. What is it? We believe you. No, ma show you now. Eh? It's as this thing dey so like this, eh? It's as this thing dey so like this, eh? Say na the two sides of the matches be this, eh? Na this side and the other side. We'll come bend down like this. We'll come bend down like this, eh? We'll come do like this. If you dey like this when you open, another person go come play. Anybody wey you own cover like this, na im don pack it all, all. Na im don pack all the one wey be say dey for ground. Then the first easy bit, we want talk one punishment wey your man give you. Oh Lord, oh Lord. Anytime I think that one, they say they make me sef dey laugh. Well, no, but tell us now. So you get one fine girl for my street there. I small, oh, I don't even remember how old I dey then. So, you see the ashawo thing, we dey always calm down, dey do. Yeah, ashawo thing, don't they? We dey always go stroll, dey follow the girls. You know, they went easy, they like himself. We no dey talk, oh. Funny enough, we just saw me the girl notice us, say, "Yes, now we dey here." We just go stroll past. So one day, I go see the girl younger brother. The girl, the boy see us. As he come greet us now, then I come shake his hand. The small boy come dey press my hand like this. You know when small boy, be small girl. Small boy, now the girl younger brother now. He come dey press my hand like this. Me come tell am say, "No, no be so that they do." I come carry the boy hand, I come press am. Ah, I come say, "Pepper am o." So that's the sister wey me dey trip for. Come see am. He come say, "Jeff, what did he do to you?" The boy just start to dey cry. Say, "I don press him hand." "Na your take up." I just take up. Mom, see everybody dey outside. They just chill. I just run, pa! I just go inside house. I just go chill. I just dey wait. When I come look through window, their family don dey come. Their family. Their family don dey come our house. Once you go, they wonder, say, "Ah, why this boy go run, go inside house, go chill?" After a while, they just come. They say, "Where that guy? Where is that boy that ran inside just now? I want to see him." Once you go, say, "Who is that?" They come say, "Na me." That mom just come, come on. They say, "I don beat their younger brother. I don do this one." Wetin mom do? Mom say, "Come." She just go. For the front of the babe wey I dey trip for. Jesus. Mom see your home, my two ear like this. My leg, my body. Oh, yeah, oh Lord, oh Lord. And the babe go dey one corner. She dey there now. Nonsense. Look at him. You supposed to remind your mama, where the girl don dey now? They don comot, they don comot go. Anyway, our phone number dey on top your TV. Our phone number dey on top your TV. Make you begin dey call us. So tell us, wetin be the highest punishment wey your mama don give you, wey embarrassment you? And then wetin be that trips when e be say you dey catch, when e be say when you small? Wetin be that trips when you dey catch, when you dey small? I remember. Oh, Jesus. If I dey remember things wey dey happen to me when I dey small, eh, e get one time, no be say I thief o. My mama don cook soup finish. Don cook soup finish, come keep am for inside room. My mama come dey cook stew. That time we dey sleep for face me and slap you. Room and parlor. Na our parlor na im be the place wey tush pass. Okay. The room na where mama and papa dey Dey chill. Dey chill. And our cupboard, everything dey for inside bedroom. Mama come, I come go, ah, Jesus. I come go inside. I come go inside, make I go. Mama come say make I go bring something. Then e get meat wey dem fry keep. E get meat wey dem fry keep somewhere, and the main soup wey dem don cook. So I come carry, make I pick one meat, put for inside mouth. So as I wan pick that meat, put for inside mouth, as I pick am like this, the thing wan come drop. The thing come go drop enter the soup wey dem just cook. No way. And that soup, you know, the thing go just, e get, when dem cook soup finish, e get one thick layer. Wey dey always dey on top. Wey go dey always dey on top. So that meat come go break the layer. So as the meat break the layer, I just chook hand with the hotness, come comot am. As I dey put am for mouth like this, mama dey back. As I wan, hey, tire! I wan comot am. Chop it, chop it, chop that meat. You know when you go dey fear to chop meat when you move. Mama no do anything, no. Mama just tell me say, "Can you sing with where the salt wey I say make you bring?" I come carry am, come go outside. Mama no beat me, my brother. No be him. We don chop. Mama give you night food o. Chop night food, chop everything. Around 11, we don dey sleep. Mama just tap me. Your mama and my mama supposed be friends that time. Chinedu. As I wake up, Baba, if you see wiping, flog mama, flog me that night. Hey, I been when I dey piss for bed. Everybody do that one. No, no, and in fact, leave matter. Anyway, wetin go happen be say make we go small chicken break for here, make we watch one music video, one very conscious music video. When we come back, we go continue still on top of the night show. And when we come back, we go officially begin take una phone calls. We dey come back now. Plenty tweet messages don dey. When we If una know say una just enjoy the video dem wey una just watch, make una sharply, sharply subscribe to our channel. No dulling.